Ardom kadowe berta ke piatum hanta nili chorolo nang litum puan ke wang apot nili tum APHLC pen awareness campaign tamane munit dom han kapachini laso ke claim ke lage non det delo chini ne pick aposi ilitum det kache jaji kei kache raiji long le kache raiji laphan ilitum thek thidat खेती के क्लेमन दा थेक से लो इलिटु कचिनी ने पे ना जॉक्सी खेती के क्लेम लोते बैकवर्ड अतो काम बोसी माथा थुरंग लो थिंग थेगे ए लोते दुक पिक अतुम लके बोसी माथा थुरंग सा दुक पिक बुनंग चिनी देत ना पुसी ता जोक सा चिनी लो दुक पिक पुके अहेम सी इंगहान पेन के बांग अहेम साइ से तंग देत ले गोना सी दुक देत लंग मा लालो एसन के इतुंगा पचिनी नहीं के non kasi plang tho bangela lo itum chini nelang karbi atum just semet ke karbi punang koklo akapre ka tribe atum la pen khilonjia ohomia atum ta la pen ke khilonjia ohomia la pen ke adivasi atum da chini nelang ilitum Karbiang Long West Karbiang Long East Karbiang Long sita Itum Council Kachari Ajakong MLA Tumajakong Lapen MP Tumajakong Kumat along Damtang Loma Political Ajakong Ilitum political Ajakong Karbiadung ba tribe patungge political polite hala election na lamma thadam verity election phanlagi pudam kali la rat kachari Ajakong phansi ilitum pudam Rat kaceria jakong ke bongali bihari atum long dam edle la solam elitum chini wang vela dam edlo pu ko ang thek ko nasi eklang loma ang thek eklang ela helo aron selama ling sita jat askim le claim sita jat akam le claim sita council atum bongali bihari atum aning ke hang akam si alang litum claim chot nang kok la PGR, VGR along eviction high headed lo athema bongali bihari tum kroy krik lapen ke railway line keng along le lage bongali bihari tum jasemet bongali tum si cherai thi bapot ha bongali Bangladesh pen lapen nat pen lo ni ke wang bengali tum si cherai thi bapot hala dakta eviction high headed lo Railway Authority tum ke eviction nangji pusi council pan lo tok lo. Sita Railway Authority alam ta kroy unedet lo la council tum CM MP MLA tum anta EM tum anta kroy tek tedet lo. Athema ing tan ben ke wang abongali tum alam la pen Bihar tum alam patepek high headed lo. Lapen ke laloi son lagi klang dak lo seta alang litum nitum pan bongo sena punang puri pupu bodi seta lagi pu pepin seta alam amethang masih lagi klang dak lo lagi amethang masih cepe klang dak lo lagi lapen aku dolang aku kacini ne non Dwaramla area polling station crazy Krigetom one crazy bo crazy lapen ke Dwaramla kalilo Dolamara ke Dwarbaguri constituency lo Malasi bethe anta Karbiarong anta panchayat election pe dukok lo Karbianglong arlo Karbianglong ke do ana madle panchayat be to that aku Karbianglong asor sige bi poson de la le ason ka prek lo sita nono bangke panchayat election ka pedo ke Hojai district pensi pedo lo lapen Hojai district pensi pa pedo lo lapen Nogong district pensi pa pedo lo lapen ke Morigaon district pensi pa pedo lo lante lake Morigaon district Hojai district Nogong district
officer atum si karbiang long arlo kam nang claim det lo. Hala so officer atum DC atum Nonggawa DC Hojaya DC Morigawa DC si karbiang long arlo kam nang claim det lo. Tar mane amit ninge do bangke dak karbiang long DC aja kongta hala tum cerai det lo. West Karbiang long DC aja kongta hala tum cerai det lo. Cerai det ko pui pasi cerai det undet lo. Athe mahala bang so a area an ke hedi. Hala bang so area an ke lake Morigaon Noggaon la pen ke Hojai district along dam et lo. Alam the bang ke. Sita itum ka sini ne po karbi tum ta election si ke tur dun tu. La pen aja ka tungi pulo mesen lo pu. Non ke job karta lapen asonson hemsuta urunodoita non ke Noggaon penta chuhang dun long po karbiang long penta chuhang dun long po Hojai penta chuhang dun long po karbiang long penta chuhang dun long po Morigaon penta chuhang dun long po karbiang long penta chuhang dun long po chuhang dun long waret pu pusi hala tu ke chehok tu lapen election da che dan dun karbia tu che song dun tu bangge Bangge mo alom su hala itum phana pe kroidun edji aphan ke hedi non mage do clip ji hala tum thang na pu pe deji pe jo pen ke pupo nang tu bi higalite hi si enchot nai pupu isia district pen si enchot nai pupo angen no ke election ke do ke hala election pen ke hai amuni tum ke non ke jila porishad along si dodan nai ke autonomous council long le ke dodam nai li karbiang long autonomous council ar lo le kang ni dun long ye li la tum non jila porishad along ha Noggaon jila porishad Hojai jila porishad lapen ke hala Morigaon jila porishad hadak sido dunangi ande ituma district ituma long li dam joi lo ke di lasi lata nitu apachi nije phansi la bangso meeting ke dolo lapen aku hab mon town committee election na pedo de lo ke Lata town committee election ka pedo de mane ilitum political democratic ajak kong ke itum phanam pachihar jak long le det lo la so alam se ni tum ithani piha town committee committee ke second matela election ke town committee election ke pedo de kinale tum opposition party aphan ate ke pechak se bana ka feria joine si election pedo de kalang lagi ni tum APHL siap han ka ferisi la tum election pe do hai hede ni tum town area ange ni tum hai thai ti ke APHL siap tu la posiala tum election pe do hai hede ni li tum la si application da ke pipo election pe do serak nai hala la pen aku dolang haura ghat ke MSC ta vedet lo ke di hala rule number 16 section 3 ateng ben ke sub rule 3 ateng ben section 3 sub rule 3 ateng ben ke governor si la haura ghat ke MSC avedet lo la ke khali lo ko order pinangi notification pinangi benda no anda governor pipela pen election pe do hai hedet lo hadak ta APHL si hai det ji buka pere lamat pe do hai hedet ye la helo la sini tungga ka demand lo election hauragat MSC by election pe do serak nangi la pen dipu municipal board election dipu jot kali dok mokata buka bukuliata buka janta lapen ke hauragat town committee anta hamren town committee la anta election pe do serak nai la salam sini tu nge than lapen la sini tu nge dimat